Alai nina Adonai ma tu si Musa idama nunga baba kito gabe de bata ni gaja pig aun ia si Aaron hami gabe panu gi kamu hata ononu masude hata nau tu cala si Aaron na hami babo tu gaja pig aun asa di luas hala Israel guak siata nuna ada yang guau patakangoku magwani gaja pig aun asa upatok akatada dor halo ngangan di tano Misir cala dang tangi honon ni pig aun hamu aso apeo tanga kutu Misir jala upagua aka penguaku ima baksoku hala Israeli sia tano Misir magite-ite uhum aka nabalga asa tong di boto hala Misir audo Adonai molu patoto tanga kutu atas Misir jala upagua hala Israel sia tonga nasida. Jadi di si Musa do si Aaron ma songon na tinonao ni Adonai tu nasida songoni di bain nasida alai 80 tahun ma umur di si Musa ia umur di si Aaron 87 tahun ina makadai nasida do raja Fir'aun dongi ni na Adonai ma tu si Musa do tu si Aaron songonon molo di do raja Fir'aun ma dok kamu patu pahamu ma patu pahamu sada halongangan jadi dokononmu matu si Aaron buat matu kot mi jalati palo tu jolo di raja Fir'aun kebi ulok mai dungi topo si Musa do si Aaron ma raja Fir'aun jala di benasida ma songon na tino dao di Adonai iti po si Aaron matu kot nai tu jolo di raja Fir'aun do tu jolo ni akan na posona kebi ulok mai dungi di tonaon raja Fir'aun mago dot akapak tondong dot akapak si balik mata jadi dot mana sida akapak si balik ni mata akapak si balik mata ni Misir pabai songo ni makite hite tabas nasida di patipal honbe ma tukot na gabi ulok ma akai alai di bodot tukot ni si Aaron ma tukot nasidai jadi takang mago hani raja Fir'aun jaladang ditangyon nasida songo nanidok ni Adonai hian dungi nina Adonai ma tu si Musa na takang dogo ani raja Fir'aun dijua do mangaloas lao bang sui lao mau sogot manogoti tumopot raja Fir'aun idama na ruag do ibana tu aik dapoton ma ibana tu pasir ni batang aiki cara tiup ma di bagasan tanganmu tukot nagawi uloki luas ma bang sukulao asa disobau di halongonan alai idama dang ditanyoko kasih rasa nuai boti didok Adonai boto buma siata daun bahwa audo Adonai idama lipatonoku ma tukot na di bagasan tangaku tu aik na di bagasan batang aiki jadi muba mai kabe mulag jadi mati madeknya na di bagasan batang aiki jadi bau batang aiki jalagialan halak mising mengidum aik sian batang aiki dong ini na Adonai ma tu si Musa dok ma tu si Aaron buat ma tukot mi jala patoto tangan mi tu atas aik akan di tanah Misir tu atas ni akka batang aik ni nasida tu atas ni akka haliat aik tu atas ni akka abak tu atas ni saluhut akka papunguan aik asa gabe mudak saluhut gabe mudak disadok tonu bisik nang di bagasan poting nang di bagasan panguhatan jadi di basi Musa do si Aaron ma songon natino nauni Adonai di hidat ma tu kodi tu gijang cara dilipat tuntu aik na di bagasan batang aiki di jolo ni raja Fir'aun do di jolo ni akan aposona jadi muba masude aik na di bagasan batang aiki gabe muda jadi gage madeke akan na di bagasan batang aiki cala bau batang aiki cala dang taginum halak misik aik nasian batang aiki aik ay mudak doi di satok tono Misir alai akka paksi balik mata ni Misir be di bai dosong ni maghite tabas nasida jadi laos takang mago hani raja Fir'aun cara dang di tangi hon nasida songonan di dok ni Adonai yan
Dogi humusong maga japik aun lau muli tu jabuna lau so mangilala rohana nang lisi. Alai salut harap mising makali aik sini mun humaliang batang aiki aidang taginum nasida aik nasian batang aiki aik nasian batangi. Pola kok pitu bongi leleng na dong dilipati Adonai badani.